Parkir motor di luar rumah, Ima salah sikok wargo yang balek di Jalan Kiai Haji Azhari, Kecamatan Seberang Ulu 2 Palembang, sudem kehilangan duo ikok motor. Aksi pelaku dewek terekam kamera HP ponakannyo. Inilah detik-detik aksi pelaku maling motor punyo Ima, salah sikok wargo yang balek di Jalan Kiai Haji Azhari, Lorong Pratu Musa, Kelurahan 14 Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 2 Palembang, yang terekam kamera pengawas HP keponakannyo. Jeru rekaman HP tersebut tejingok jelas pelaku sedang duduk di pocok motor, gunake baju warno item sedang mantau situasi. Pelaku dewek didugo bejumlah duo wong, yang mano sikoknyo lagi berejo ngeluarke motor korban, cuma idak terekam di kamera HP keponakannyo. Menurut korban, pelaku ngembat motornyo sekiro jam 1.30 dalu. Korban dewek baru sadar motor punyonyo lenget, sesudem ponakan korban jingok motor punyo korban dibawa belari pelaku. Berapa motor yang diambil? Duo. Langsung duo pokoknyo. Tapi yang terakhirnyo tu bunyi celetek. Aku pikir kakak aku pergi nak ngambek ikan apo itu kan. Ternyato pas sepupu aku ngomong maling, yo langsung kami jingok motor dak katek galo. Yo langsung kami kejar maling itu kan. Langsung kami kejar maling. Yo dak ketahuan lagi kaki samo mesin. Itu diduga orang berapa yang pelakunya? Nah, aku kurang tahu jugo karno posisinyo kan kato adek aku sikok yang nunggu, sikoknyo bawa motor yang itu. Nah, posisi lagi hujan atau enggak? Tidak, tidak hujan. Aman. Oh, tapi kita sedang istirahat itu ya? Iya, pokoknya ya sedang tidur jam 2 malam. Jam 2 malam. Itu akibat pencurian motor nih kita gimana nih? Ya, akibatnya? Kalau bisa ditindaklanjutke, kalau bisa ditemuke wongnyo, barangnyo, karena posisinya itu memang khusus untuk cari duit, Kak. Jadi posisinya adek aku kan nak cari duit susah kalau katek kendaraan, katek. Atas kejadian tersebut, korban laju kehilangan duo ikok motor merek Honda Beat BG 2294 ADB warno item, samo BG 4732 AEH warno abang item. Dengan total kerugian diperkiroke 36 juta piah, kejadian ilang motor ini dewek sudem dilaporke oleh korban ke pihak kepolisian. Suryadi, PAL TV.